eftir að sjá meira þessu og þessu móti. Þá Jón Arnór, hann keyrir og þvílík fyrstu stig Íslands á stórmóti. Gríðarlega fallega hreyfingar. Finnur upp, setur skrínið upp og Jón Arnór með körfuna. Karfa góð, vinda ekki. Þá frábærlega gert. Gavel, Norkutur Finnur. Og svo aftur sama kerfið skilar körfu frá Jón Arnóri. Sendingu á Jón Arnór. Þröngri stöðu, það skipt reyngur máli við þennum hann. Það hann orðið stigaðistur á vellinum. Jakob á Jón Arnór. Jakob Örberg á hann þetta að skora. Hörður Axel!